Да, да. Царна дуьхьало йийр ю. Ваштачо хьалаволчу эцу вахавшур ду. Царна дуьхьало еш, дӀатухуш, цхьа а тӀемало, цхьа а ма кхузахь ца хилча, уьш муха ца хов? Церан шайн информаци. ШугӀар иштта хӀунда аьлла, доцчу хӀоттийна цигара хӀунда ца аьлла? Со митси яла машен хьала ца летта. Хьала. Ну, ас дияр хӀунда ца аьлла? Аса вара. Хьуна ма цига иштта. Юкъа вала хьала кхузахь метте, эцци дия хаьа, эцци хаьа чан. Цо девлла хьуна юкъа. Безотходно ма ду суьйса. Хьан гражданка мича ас ма? Молодец. Всё своё ношу с собой, вот, хозяин. 10 дӀаяьлча, 10. Оцу Шелаван хьавогӀуш, герси. Шелаван, а? Царна тӀекхача волас мушди. Оцу Шемилга эн. Дахнаш. А? Тайфун мила ву? Мила ву? ХӀун аьлла ву? Эшта, хьале ваша, тикерниг къемат де. Дера вадуш, дера къавана. Оцу полигоне почти что. Махти кхета кхоъ дӀаваьлла, уже 22 у, и хьалба. Кхоъ дӀаваьлла, тана дӀаваьлла. Хьалба уж бяхкин уж. Машина. Ва хьавиген, сян вагин дигаш. Шизу дай, шизу дай, кӀант. Шише дӀабевлла ва, Дала гӀазот къобал дойла. Ас аьлла тхо. Хьашиш мила ву веш? Хьавега. Шича вара жан гас. Ши ук вагин. Цхьаъ дӀаваьлла. Вагин, сян вагин, гистан. Мила ву, цӀе ву? Эциге ца ветана, шо ваш да чугӀла, иш хьалва. ДӀаваьллаг мила ву? А? ДӀаваьллаг мила ву? Рамзан, хьан цара мила ву, Дела васа. Руслан ву цхьа. Мила ву? Рамзан ву, мила ву? ХӀа? Рамзан ву, вож мила ву, хан цӀе ву? Али. Хьалар ваьлла, каима ваьлла да. И веши вала зуба. Вала зуба. Али вар вагин, лазин. Али лазин. Да, 23 хуьлуш сан. Хотнечунек. Хьажа, вопрос сай. Тасига та пхийтта хаайтна, хӀинца минёрш бац, эш направление яхи. ХӀинца офицер хьабо ваштар чу, ускар чекваллац хьалаван, хьаво орса разведка. Гуза кемаш гиш вертолёт. Я, дейт, да? Я, дейт. Дейт. А он тут чхуа уаш гиш. Уаз ин тайосан. Течи. Али уда вялик. Вац, вац, Али вац борта. О, мен уж тавала. Харум, хӀа? ДӀаваьлла кхоъ хьалвениг мила ву? Дела, милуш бу, цхьаъ Каима ву, цхьаъ Салама йоӀ ю, важа цхьаъ кхин а ву, кхоъ хьалвениг. Хьаверза, и лориг Раис бохучу ю дӀаваьллиг. И ю дӀаваьлла. Жамил. ХӀинца къуьллуш волча. Шинкина хьийза ас. Ха, подважа, цкъа адам со дийнат цара. Салам, вот я дома. Жижиг мактаб воху ву? Тевзар воху, Шемилах кет, тевзна вона циге жин. Али, муьлш больнице гина, ха? Вашта чол хӀума ца хешин са информация цис. Адумалики, байтар. Дела, ма дела, хена, эш дол ца вертна, цига, этти гӀош ба. Эш дол, ахса, нормально. Дайте на. Цига буквально минут 40 назад тега, ца хӀун стрельба яц. Обстрел яц, да. Сильно. Обстрел, ма шонца ирзе дол хӀара меттиг шах, эцци шу еччер. Шелар хьалта. Шелар хьала яра, шуьйта дехьара яра. Иса вар хьа тура. Марха кхийтира шуна? Уьш водораздел яра, шеларе хьалта вар цига. Хьасан, аш вагиш ту. Эш тӀа дан, тхо и кӀир жилеташ дӀа а яхна, яхна дац тара, хьуна лела буьйхуш. Гулбелла бара со сийлтахь мегар ду. Боеприпас герз хьо чу дилла. Жип ца йоккхун деш, ва буьйху. Эш тӀа беш ишт дуьхьал бу. ДӀавала, 99, 9, 9. Цхьа баьа пача. Мучо я лечи. Цхьа таш юкъара хьан ваьхча, надала. Цхьа шиъ хин маз жа вид де. Кхо у цига. Али вац бигла ца он ца, Али вац ца он ца, бигла. Али, Али ца вилла. Али ца вилла. Али дина пока. Всё, он, чё, ладно, вот. Критический положение есть, ма оля. Критический, я царя. Молодец. Дел диниг умар, да, тестур дуй. Да, ма. Тестур дуй. Мы будем им условия навязывать, да. Вайши лаха вагӀой, хьабохча. Хьаметти хьайвар, мас алта кидвай. Хоза хьавой яц. ХӀинца Зогая дӀавала веза, хӀинца хӀун дерг, цуьнан милкечу хӀинца иштта вац. Ша вер, вер, да, эр. Ша нах сан кхузахь ца хьам хилахь. Ца тӀом бала дӀавер ваьлла цо, да, хӀинца Зогая дӀавала веза, цуьнан мет милкечу хӀинца аьлла. Интервью елла. ХӀинца вар, Ельцин выбор шаккхе. Кхузахь жала метте юьрталера десант весайча, хӀинца Ӏаьржа аккха волуш, хьан гӀертар болуш бу. ХӀокху Шела кхераме ю, хӀара ю, хӀара никъ пока Дала свободнича. Царна юкъа бола беш, бара царна тыл йоций хаьча. ТӀаккха церан йоккха хьалаца ма еза плацдарм. А Веденский район царна блокировать яц, ца ян вай оццулуш армада. Дуба юрт лаха, лаха, лаха. Ара ойлна. Ара ойлна. Цига метташ, метташ, цига Аслан меттар ду, царна Аслан, Аслан цига. Лежа, хьавош. Тинаш вай аьлча. Декъий долу, дахкар юха Шемал элина, хӀинца танковый колонна бу хьалайогӀуш аьлла, юха. Южа со а цхьана пхи стаг ву, чехка ван ван, то и кхоъ ван виллина огнемётца. Метр 800 постан тӀе ван со ван асфальт тӀе ван хаьхкина. ТӀаккха цхьа хӀума дацара. ТӀаккха уьш кечбина юхкина цхьа бархӀ тӀе вахийтина царна. А иштта бара бацара, иштта хьалха обстрелаш йийр ю цара, орда даллалц обстрелаш шен тӀе бомбанаш еттар ю цара. ХӀинца баккхийнахь тӀекхайкхар дац, цхьа тамашийна, хьалха мукъа ара, тӀекхайкхар ультиматум хӀума ца дора цара, обычно? Дайла эгит санна. А? Иза лабет бо, бо беш. ХӀинца иза решительно. Цигахь по секторам разбитый, Приднестровье бинна гӀурт бу, короче. Сектор разбитый, но по секторам прошёлся везде, да, блокировать еш, хьокхуш. Подряд нах, ца нах, шайга подряд каситина. Конкретно. И ду хӀинца кхузахь дерш, амма да. Так. Чеченский. Шайн добро делла хьабахкийтина вукхарчун дела деш дара Тихомировс и борзу и заявлениш, и требованиш, цундела яра Москва полностью одобрил. Шаьш хьаихкинарг дӀа а елла царна шайга. Ца цара нийса нахана кхеташ дӀадехкина. Ца цара нийса нахана кхеташ дӀадехкина. Ну, открытый, мича вертолёт хьадада, тӀетухьа удобно ма ю цара. Ахьмад, о, мама, албари, а? Бедная Италия моя, олар я. А? О, мама. ТӀейоккхуш как раз. Веру. А тӀейоккху, а, окху диа. Уггар чам боцчу хенахь бен а йоккхур я. Ваьхна. Гуш бу. Аса ваьккхина. А? Аса ваьккхина, тӀе. Вот он, знаменитый Вашка. Бедная моя Италия. да, да. Да, ладно, приеду. Уьш ма ю. А? Чё, чё? Аса цхьана дуьхьал валийша цхьа. Ширвани ву, ван яхь доцу. Да, вай саьтта хьалча, снарядаш лелхина хилча, вуха ваза, айр вац. Хьалатеш, хьа кема дара иза. Вай тӀехь вахьа мукъана ву, цара хьалайоккху. Хьанна? Шеш. И гӀо ящик трактор ю, а чё я техника? Бронетехника ю? Хьалха гӀо ела, дукха Ӏуьрш. Дала хьалха яц чела, а техника гӀо. Техника оха Ӏуьйранна дуьйна хезаш ю? Тига. А? Ӏуьйранна дуьйна да. А, мичахь хир, примерно мичахь меттахь хир? ХӀара яьсса метташ хуьйцу кхузахь. Ӏуьйранна цхьа яьсса. ГӀо хӀума, машен, техника йолаелла. Техника хьалоьцуш хеза. Я охьалоьцуш яра ца, я хьалоьцуш. Ученицехь ю иза вай дӀадуьйцучу вайниг ма ю, хӀумма дуьйцу. Цхьа ученицехь хӀума ю аьлла. Цунна с утра и сийсара дуьйна. Цхьаберш даггах леш бу вуьйш дон, хӀета? Хала лело. Дагчул леш бу. Шен сир уьш шен цӀа хьалха еш, къайлаха. Концерт ю бохуш лелаш берш бара хьалха. Шен еш ма яра еана яра. Алла, мисал. Ходить заниматься, не будем за. А чу вай вариш? А? Ша дал дуьйхи, а? Я, гуш бу царна, буй? Бац. Уьш ма атта хьаэцаш яра? Уьш атта хьаэцаш царна. Гойла, цхьа эца охьахиъна, цхьа эца, цхьа дӀадуьйцуш. Йо. Хир ю. Эца охьахиъна хуьлу. Ай, хо дагийна са зи махка, со. Беш, зударий. ТӀемалой иштта бац цара вайна дос. Ма бомбаши цара сама. Нисса центре. Глубины бомбаши иш. ТӀемалой, ва алейкум салам. ТӀемалош, цхьа позиция мотт яхна, примерно, уьш бовла ма тӀе, пулемётчик, цхьа бомба. Бомбардир, кху чу хӀун ду аьлла? Бедная моя Италия. Ой, ой, юха. Юха обстрел еш ю цара. Исмаил. Валал, вари во, чу во, сапал хьаба. Автомат, ситнажи, во, пал. Бо, со чу хьа, любой чу хьа, ситнажи, ере хьая. Проблем. Бедная моя Италия. Так, история. Ахмаду, айда. Маша, хӀума, яла, айла, мет, ю. Сада, аштуй. Так, ещё может, чё я вообще? Там, чё у нас? А чё я? Ну, дело. Так. Посмотрим, лучше. Бедная моя Италия. Валид, хьалва автомат, валид. Ах, ваш тут ю, хьалба гӀерташ бу, буй? И дукъи вашта, и ма ду. Иштта доьш ду, иштта доьш ду. А, иштта доьш ду. Хо! Хо! Мишо! Мишо! Хьуьлла, хьуьлла, иштта хьо, иштта хьо, иштта хьо. Эч, эч, эч. О, Улус-Керт хьакхачи уже. Юха хьаелира хи дазар. А видео яха? ХӀо, хьайохши? Хьайохши, чага. Иштта хьалйолуш, поляна го. Иштта хьалйолуш, по этой. А, лечу боху, ца боху, чу боху, хьа тӀе бац, хьанна, хьа боху, хьа боху. Хьала цига хьалъеш барий иза цкъа? Хьала бацар де. Вон тон гин гин ва. Вахан гин те. А? Вахан гин те. Им хьулла хьа ча ман тен йо, иста, улла хьулла хьа, улла мус, улла хьулла. Лан тан. Хьа ден, хьа гел дяц те. Ухтаде жакъит бая. Бедная моя Италия. ХӀинца забарош, бакъала оцу итальянцах тера дара вай гӀуллакхаш. А? ХӀара Узкет гура. Ха? Ху! Давай. Хьайола. Лечи! Цхьаьна хӀума хилли? А? Али вагин. Бензин йоккха бац, йоккха бац. Хьо шу, Харун? Хадман. Чо доху нацна? Серду. Астагфирулла, хьашкан. Астагфирулла, бан хон. ДӀахӀотта. ДӀахӀотта. ХӀинца хӀун до? А, Шамилович хьалавера, вери? ТӀаккха стенга гӀур цига да? А, уьш окоп созде дӀавогӀун да. Я там вещи заберу свои, мне всё там шмотки там оставь. Сулумбекага хару. Дела, хӀинца, еге. ХӀокху махка тӀе? И суна хеза кхин? Хазман?